Kontainer luu sané wénten ring Jalan Sauh, sisi kaja Pasar Anyar Singaraja, kakantenang nangiang pikobet majeng para pedagang kaki lima sané sampun madolan dasan warsa. Sampun wénten nem diri pedagang sané madolan irika, rauhé mangkin tutup sangkaning kawéntenan kontainer inucap. Anutin seselah ring lapangan, kauningin wénten kalih kontainer luu ageng saking DLH Buleleng. Koordinator pedagang kaki lima ring Pasar Senggol, Pasar Anyar, Abdul Muiz maosang kontainer luu sané wénten ring Jalan Sawo Singaraja inucap ngemocolang para pedagang. Ipun taler ngaptiang majeng pemerintah mangdané ngruruhang pamargi ring sajeroning kawéntenan kontainer luu punika. Pangrauh para pedagang raris kasanggra langsung Ketua DPRD Buleleng Gede Supriyatna. Manut dané pinaka wakil rakyat, paiketan dané setata mautsaha ngruruhang pamargi ring sajeroning pikobet sané katampenin. Napi malih Jalan Sawo pinaka pamargi pedagang kaki lima anutin Perda miwah Perbub Buleleng. Dané nyelselang indik kawéntenan kontainer luu punika tur mangdané digelis kapindahang. Lokasi pedagang kaki lima di Jalan Sawo itu adalah sifatnya insidentil. Mereka sudah bertahun-tahun, puluhan tahun mereka berdagang di sana. Dan yang terpenting, mereka itu sudah dilindungi, diatur dalam perda maupun peraturan bupati. Dan kalau seandainya sekarang masih ada kontainer sampah, berarti kan dalam hal ini yang menaruh kontainer sampah itulah yang melanggar aturan. Yasri Yuli, Bali TV.